Terima kasih Tuhan untuk hari ini, terima kasih untuk hari kemenangan yang kami terima di dalam hari-hari ini Tuhan. Terutama pada pagi hari ini, kalau kami boleh datang seperti kami ada pada saat ini, kami tahu karena Roh Tuhan yang sudah Engkau tempatkan di dalam hidup kami masing-masing. Engkau sendiri yang menghantar kami sampai di tempat ini. Dan biarlah kami berdoa untuk semua saudara-saudara kami yang masih dalam perjalanan Tuhan. Biar Engkau hantar mereka sampai di tempat ini dengan selamat. Dan kami ingin terus memuji Engkau. Dan sebentar kami akan mendengarkan firman-Mu. Siapkan hati kami, hati dan pikiran kami semuanya tertuju hanya kepadamu. Sembunyikan terus hamba-Mu di balik kayu salib-Mu Tuhan. Karena hanya nama-Mu sendiri yang layak untuk dipuji. Hanya nama-Mu sendiri yang layak untuk disembah. Untuk-Mu lah Tuhan segala pujian, hormat dan syukur kami. Di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus. Semua kita yang percaya katakan sama-sama. Amin. Haleluya. Silakan duduk semua. Saudara, puji Tuhan. Praise God. Sunday everyone. Happy Sunday. Haleluya. Praise God. Bisa bertemu dengan semua saudara-saudara ya. Selamat datang di Spread Gospel Church Colorado. Again that we are about to receive the word of God. Amen. How's everybody doing this morning? Awesome. How awesome are you? Hallelujah. Puji Tuhan. God is good and all the time. Amin. Saudara percaya untuk itu? Di dalam segala keadaan Tuhan itu baik. Amin. In every situation God is good. And all the time. Amen. Even when the weather last week was very scary, yeah? I don't know what you guys think about that week, man. I was looking outside my windows and I was getting ready to go to my basement, praying and go to my basement. Yeah, it's a weird cycle. But even in that situation like that, even with the crazy weather pattern that we're having nowadays, we know that our safety is in God's hand. Amen. Amen. Pertolongan Tuhan, ya, keselamatan dan juga our well-being, ya, is depending on God alone. Amen. Hanya di dalam Tuhan saja. Yeah, we thank God for all that protection and all the blessing that He has given us every single day in our life. Amen. Yeah, the big wind, the heavy rains, even hails. Yeah, some places have that. I guess it's like a baseball size, or no, not a baseball, a golf size. Yeah, that's pretty big. Yeah. Even tornadoes, yeah, ada touchdown in Highlands Ranch. Some of our friends said that yesterday we have this gathering in a friend's house last night, and he said that, man, I went through Highlands Ranch and I saw a bunch of leaf on the ground, on the street. Yeah, trees falling into people's fences and houses. Ya, big trees. Ya, tetapi kita bersyukur ya, semuanya saudara-saudara sehat ya. Everybody here ya in good spirit this morning, ready to receive the word of God. Amen. But this is a very blessing week that we are having, yeah, because I know there's so many things in our life can come and destroy us, yeah, just in a split second, yeah, just in a split second. Sometimes we don't realize that the hands of God is really strong in your life. Sampai kita itu nggak sadar sebenarnya itu semua karena pertolongan Tuhan, saudara. Ya, kalau karena kita lihat di sekitar kita terjadi sesuatu yang tidak baik itu, saudara. Ya,
life that filled with so many events, yeah, big and small, that can put an impact in our trajectory in life, yeah, events that molding us into who we are today, yeah. A lot of times we get impacted more from small events that happening in our life. Ya, kejadian-kejadian kecil sebenarnya banyak yang terjadi dalam hidup kita, itu yang membuat kita, itu yang memolding kita seperti kita ini sekarang. Ya, and sometimes these events, ya, can make us blurry of the vision of God, ya, rancangan Tuhan dalam hidup saudara dan saya. Ya, kita taking a bigger deal, small things, ya, than expecting big things that God already providing in our life. Bahkan kadang-kadang menahan ataupun menghold, ya, apa yang Tuhan sedang rancangkan, apa yang Tuhan sedang kerjakan di dalam kehidupan saudara dan saya. Ya, we got caught up in the moment, and sometimes we got caught up on this emotion and make a big decision of that. Ya, makanya sering dikatakan jangan pernah, ya, melakukan or make a decision when your heart, ya, hati kita itu sedang apa? Sedang marah atau dalam keadaan yang tidak baik. Ya, karena seringkali apa yang kita ambil, keputusan yang saudara dan saya ambil itu nggak benar. Karena apa? Karena posisi kita juga lagi nggak baik. Amin. Ya. Dan ini yang akan kita bahas pada siang hari ini, saudara. Today, ya, this morning actually. Because I think this is very important. I pray about this message today here. It's really hard because there are some things here that's very hard to share, ya. Banyak yang hal-hal yang akan kita dengarkan pada pagi hari ini yang bisa membuat saudara, ya, mungkin akan bertanya-tanya akan hal ini, ya. But God wants me to speak about this, so bear with me this morning, amen. As a believer, all of us that redeemed by the blood of Jesus, sometimes we forget that we are free because our life was paid in full by His sacrifice on that cross. Ya, kita tuh orangnya kadang-kadang, kita itu perlu diingatkan setiap saat. Amin. We gotta have to get reminded every single time. That's including myself. Ya, saya harus diingetin terus. Istri saya tiap hari banyak hal-hal yang dia tuh selalu ingetin terus. Ya, walaupun kita mungkin pas sudah dikasih tahu, gitu aja di ini, saya udah tahu gitu ya. Tetapi ternyata tidak, saudara. Ya, humanity, ya, kita, ya, memang perlu akan hal-hal seperti itu. Amin. Ya, untuk diingatkan. Ya. Siapa yang masih ingat kalau kita itu 3 tahun lalu itu masih ada di dalam suatu keadaan di mana kita tuh nggak bisa ngapa-ngapain, yang dikatakan apa? COVID-19. Ya, itu baru kan, saudara? 2020, ya, ya, 2020. Baru kemarin Indonesia bilang we are in the endemic place time now. Indonesia bilang, Presiden Jokowi bilang udah end the pandemic in Indonesia. Kita di sini udah dari mulai kapan kita endemic di sini? 22, ya. Nah, 22. Saudara masih ingat
waktu kita dalam keadaan kondisi seperti itu, apa yang saudara dan saya lakukan? We are really, really confused of what happened, right? We're like coming to the Lord, praying, ya. Waktu saya kena itu COVID-19, that was the first one of the first one that got it, and it was very terrible, and then have no idea what is this. Itu baru aja lewat, saudara. Tapi kadang-kadang ya, waktu kita dalam keadaan seperti itu, kita benar-benar berharap kepada Tuhan, datang kepada Tuhan, ya. Tetapi baru bebas sedikit aja, saudara, kadang-kadang kita tuh tingkah lakunya langsung lupa akan hal-hal seperti itu. Ngerti ya maksudnya ya? Sometimes we just get out from the pandemic, and the acting and the behavior of us just starting to go back to, because let me back up here, because I believe that COVID-19, even though that's an evil things that happen, God allowing it to happen. Tuhan mengizinkan itu terjadi untuk apa? Supaya kita ingat sama Tuhan. Ya, jangan sampai hal ini sudah disembuhkan, kita sudah dibebaskan, kita balik lagi kepada situasi atau behavior, the old behavior that we used to do from before. Ya, we forget that our life was paid in full by His sacrifice. On Galatians 2 verse 20 and 21, ya, dikatakan begini, saudara, di surat Paulus di Galatia, ya, Galatia 2 ayat 20 sampai 21 dikatakan begini. I have been crucified with Christ. Apa yang Paulus bilang? Saya sudah disalibkan bersama dengan Kristus. Dibilang apa? I've been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me, and the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave Himself for me. Namun aku hidup, ya, namun saudara dan saya hidup, ya, kira-kira begitu. Tetapi bukan aku sendiri yang hidup, melainkan Kristus yang hidup di dalam aku. Dan hidupku yang kuhidupi sekarang di dalam daging adalah hidup oleh iman dalam Anak Allah yang telah mengasihi aku dan menyerahkan dirinya untuk aku. I do not set aside the grace of God, for if righteousness comes through the law, then Christ died in vain. Aku tidak menolak kasih karunia Allah, sebab sekiranya ada kebenaran oleh hukum Taurat, maka sia-sialah kematian Kristus. Apa dibilang? Kalau kebenaran saudara dan saya itu berasal daripada apa yang saudara lakukan menurut hukum Taurat itu, berarti kematian Kristus di kayu salib itu, firman Tuhan katakan, sia-sia. Tangkap ya. Now the life that I live is not me anymore. Jadi kalau saudara sekarang ada, kita semuanya ada, saudara melihat saya hidup pada hari-hari ini, bukan saya lagi yang hidup, tetapi Kristus yang hidup di dalam hidup saudara dan dalam kehidupan saudara dan saya. It's not me anymore. It is not us anymore, but Christ that lives. Paulus bilang, dan itu bisa kita
ganti, saudara. Bukan pantas lagi yang hidup, tetapi Yesus yang hidup di dalam aku. Kira-kira gitu. When you receive Jesus, waktu saudara dan saya menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, pada saat saudara berjalan, pada saat saudara berbicara, pada saat saudara melakukan apapun itu, saudara harus ingat, apa yang saudara lakukan is representing Jesus Christ in your life. Haleluya. Selamat datang Mr. and Mrs. Lumban Gaul. Haleluya. Luar biasa. Wah, tambah muda kayaknya. Udaranya beda di sana ya. Haleluya. Yes, amen. When we accept Jesus as our Lord and Savior, we already crucify our flesh. Di apa, saudara? I've been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me, and the life which I now live in the flesh. Maksudnya apa? Kedagingan saudara. Jadi, ya, kita sudah, waktu saudara terima Yesus, kedagingan saudara itu sudah dipakukan di salib ini. Pada saat saudara lakukan itu, no more, right? Flesh no more. It's not what we want, it's not what you want, but now is what is Jesus is doing in your life. Bukannya lagi apa yang kita mau, apa yang kita inginkan, tetapi sekarang itu, ya, di dalam kehidupan saudara dan saya adalah apa yang Yesus sedang lakukan di dalam hidupmu. What is Jesus is doing in your life now? Which I now live is in the flesh, I live by faith in the Son of God. By faith. Dengan iman, saudara. Everything that you do now. This is the foundation. Yeah? This is the foundation and the roots of our decision in our life. Ya, semua kita ada. Ya, planning, everything, semuanya pasti, setiap keluarga, suami, istri, semuanya pasti ada plan. What you plan for your son, your daughter, you know, for your family. Now this decision has to be made by the ground, ya. Harus datangnya itu dari apa? Posisinya itu harus dari apa? Bukannya aku lagi yang hidup, tetapi Kristus yang hidup dalam aku. That's the starting point of your decision. Pada saat saudara dan saya lakukan hal seperti itu, apa yang terjadi, saudara? When you making all this planning, and you will going back and said, God, what do you think about this? God, what do you think about this plan? What is your plan in my? What is your plan in my son and my daughter and my family? Jadi bukan lagi apa? Bukan sekedar hanya saudara yang lakukan semuanya itu. Karena apa, saudara? Seringkali hal-hal yang seperti itu yang membuat kita apa? Banyak kecewa. Karena that plan, ya, sometimes broken. That plan, ya, apa yang kita inginkan, apa yang ingin kita lakukan nggak terjadi. Tuhan, kok nggak terjadi sih? Tuhan jahat. Tuhan dengar nggak sih? Are you even listening to my prayer? Tuhan bilang, saya justru dengar dan mengerti sekali doa-doamu. Makanya saya nggak kabulkan apa yang kau minta itu. Because I love you, and I know what best for you. Pada saat kita mulai
ya mengerti akan hal seperti ini, saudara dan saya, kita akan semakin belajar mengerti akan apa hatinya Tuhan dalam hidup saudara dan saya. What is your heart in my life? Foundation. This is the grace of God and the truth that we receive. Our righteousness is in the Lord of Jesus Christ. Kebenaran saudara dan saya itu, ya, ada itu karena apa? Kristus yang hidup di dalam hidupmu. Waktu Bapa melihat saudara sekarang, siapa yang dilihat dia? Kristus yang hidup dalam hidupmu. Yesus yang hidup di dalam hidup saudara dan saya. Our righteousness is not of do according to the law anymore. Hukum Taurat, saudara. Hukum Taurat itu berguna dulu itu juga, ya, karena apa? Untuk terus diingatkan, ya, orang baru keluar daripada penjajahan ataupun perbudakan itu, saudara, mentalnya beda, saudara. The mentality of people that just came out from slavery different. Ya, one of the basic things of the slavery mentality, ya, when you work, when you have your boss around, you do your work. But when you don't have your boss around, what you do? You don't work. Itu mental slave itu, saudara. Kalau mental slave ini harus diingetin terus, harus diliatin terus, harus dijagain terus. Every time you have to be there, the boss has to be there. You gotta have to remind them, and this is how you do it. You know, even though they already done this for a long time, maybe 5, 6, 7 years, they know what to do already. Tetapi harus diingetin terus. Ayo dong, gitu. Sampai-sampai mereka kemarin kita baca last week, right? We got this, word of God. Kita baca sama-sama. Mereka udah dikeluarin, ya, bangsa Israel keluar dari tanah Mesir. Came out from Egypt. Before that came out, that God used Moses to take them out from Egypt. Mereka tuh udah nangis, udah kesakitan. Aduh Tuhan, ini susah banget di sini, tolong. Kira-kira gitu ya, saudara, ya. Get me out of this. This problem is so bad. Get me out of this. Udah keluar, saudara, di padang gurun memang, tetapi Tuhan jaga. Mereka komplain. Mereka lupa langsung. Mereka bilang apa? Mendingan gua di sana deh. What are you doing to me, Moses? You're gonna let us die in this desert? Why don't you just left us back in Egypt? It's better there. Kita juga gitu kadang-kadang. Orang Kristen kadang-kadang juga begitu, saudara. Waktu kita terikat keadaan, kondisi, situasi, dosa-dosa yang mengikat saudara dan saya, kita berdoa, Tuhan tolong, Tuhan tolong, Tuhan tolong, saudara. Sekarang sudah Tuhan tolong, tahu nggak apa yang kita bilang? Enakan kayak dulu, ya. Lebih bebas hidup saya. Nggak ada yang ngebilangin, nggak ada yang ngeliatin. Kalau sekarang dikit-dikit pastor bilang janganlah bikin begitu. Dulu nggak ada yang bilang saya begitu. Sekarang pastor dikit-dikit doain saya. Enakan kayak dulu, kayaknya bebas. Anything goes. Semua bisa dilakukan, ya kan? Now we got reminded, this is not the life that we are living right now.
Tuhan, saudara dan saya seperti bangsa Israel. Pada saat di padang gurun itu, mereka bukan di situ tujuannya. Tujuannya bukan di padang gurun, saudara. That's not the final destination. Ya, that's the place for correction. That's the place for purification. That's the place so that when you enter into the final destination, you are ready. Pada saat seperti ini memang struggle-nya itu luar biasa kadang-kadang. Benar. Karena apa? Kita lagi di-purify, kita lagi dikikis hal-hal yang tidak enak itu, saudara. Karena apa? This is not your home. This world is not your home. Ya, final destination kita itu bukan di sini. Ya, makanya saudara jangan sampai enakan ini ya. Ini bukan tempat saudara dan saya. But I want to come back to this message. Ya, our righteousness is in Christ Jesus. Our righteousness is not because of us doing according to the law anymore. Jesus Christ completed and perfected the law with His sacrifice. Done. Tuhan bilang apa? It is done. There is nothing else that you need to add to that. Nggak ada yang perlu ditambahkan lagi, saudara. When we know and understand that we already nailed our flesh on the cross, our life is not ours anymore, but Christ that lives in me. When we realize this, now the law is not something that you read and remember in your mind, but it is now alive in your heart because of Christ Jesus. Jadi kita lakukan itu bukan karena kita dikasih tahu. Kita nggak bikin ini karena kita jangan nggak perlu lagi digituin lagi, saudara. Karena apa? Sudah ada menjadi bagian hidup saudara dan saya. It's your life now. Ya, it's your life. Kalau anak-anak sekolah ya masih when you still in school, right? You already know now, by now, hopefully, what time you need to wake up in the morning. Nggak perlu orang tua, your mom to tell you to go. Haleluya. Oh, haleluya, ada yang haleluya. Cuman satu yang haleluya tapi. Amin. Ya, udah tahu, saudara. Nggak perlu lagi dikasih tahu. That's being, a grown up. Yeah, take responsibility into your own hand. Right? Jesus Christ is alive in you. And Jesus will always bring glory to Abba Father in heaven in everything that He has done. Amen? And this understanding will give us a better understanding of everything all around us. The law, ya. Memang banyak apa yang ada di hukum Taurat itu, tapi it's not covering the whole thing in everything in our life. Ya. And now when Jesus lives in you, it's not becomes what is wrong or what is right. Boleh apa enggak, pastor? Kalau bikin ini boleh apa enggak, pastor? Nanya terus. Kadang-kadang nanyanya karena mau ngetes, saudara. Ya kan? Kalau bikin ini is this one is a sin or not? Ya. And sometimes when you say something it's not in the Bible. What did it say in the Bible? The Bible didn't say that we cannot do that. Sekarang saya mau tanya sama saudara. Ya. Pasang loto atau yang namanya
apa namanya satu lagi tuh? Power bank. Pasang Powerball ataupun pasang loto itu dosa apa enggak, saudara? Ya kan? Beda-beda kan? Jawabannya beda kan? Ya kan? Nggak jelas ya? Nggak jelas. Karena di Alkitab juga nggak dikasih tahu. Power nggak dibilang di Alkitab di mana ayatnya? Hah? If you win, get 10%. What about pornography? Oh yes, lots of money. Dosa apa enggak itu? Yes, we all know that. Pornography? Dosa? It's a sin? Wah, udah tahu semua ya. Yesus sudah hidup in you. How about lies? Jesus is alive in your heart, right? So you know the answer to that. Karena apa? Belum tentu saudara dapatkan itu di dalam Alkitab saudara. What about living together before marriage? I know these kids is started shaking their head. I said I pray God, please. I don't know how to deliver this message, but God wants me to deliver this message this morning. Amen. Especially because our kids is about to go off to college, right? And they're gonna be surrounded with these places where people or their friends maybe will do this stuff. Yes. And it's okay with them. It's a cool things. It's you know, you gotta have to living together for 3-4 years before you get married. That's what they said here. Harus kenal dulu dong. You gotta have to know each other. Mau sampai semana kenalnya kok sampai harus tinggal satu rumah? Ada nggak di Alkitab itu saudara bilang? Itu nggak boleh. Nggak ada saudara. Tapi kenapa saudara bisa tahu itu dosa saudara? You have, because this will lead into having sex before marriage. Langsung pada diam semua. Kita nggak pernah. I know this is very hard because we never talk about this in the church. Di gereja ini belum pernah saudara. Having sex before marriage, dosa apa enggak itu saudara? This is the kind of stuff, it's real, and we will face this, right? Especially our young people, yeah? You gotta have to guard your heart completely about this kind of stuff. And many others, hal-hal yang seperti ini yang saudara dan saya kita akan temui dalam hidup saudara dan saya. We cannot find a clear answer from the Bible. When you realize that your life is not yours but Christ that lives in you, you will make a best decision in all of these things. So you will make a best decision because what? Christ lives in you now. Because your parents, because your mom and dad won't be there. Nggak ada di sana, tetapi tahu nggak saudara? You know who will be there? Jesus is there. You know, I was like, man, mendingan ketahuan orang tua apa ketahuan Yesus tuh? Repent today, amin. Ada siapa aja di sini? Oh, ada anak-anak kecil ya. Dia
dia nggak ngerti ya. So this is a very hard question. This is something that I'm like, oh man, am I really have to say this? Yes. Okay, I'm standing in front of mature audience here. Ya, tutup kuping anak-anak kecil dulu sebentar. Close yang masih kecil. You ready for this? Oh man. I don't know why I have to say this, but I said it anyway. But what about masturbation? Oh yes. That's a sin. Is that a sin? What? Yes. That's not. I wanna this one actually we can find this in the Bible. I don't know if you know. I want to give you a better understanding of this, right? Of what we are talking about when we talk about the flesh. Kita lagi bicara soal kedagingan dan seringkali hal-hal seperti ini yang terjadi, kedagingan ini. Medically speaking, yeah, they encourage you to do it and say it's good for you. But what is the Bible said? Apa yang firman Tuhan katakan? Genesis 38 verse 8. You guys being quiet now, huh? Amen. Genesis 38 verse 8 to 9. Genesis 38 verse 8 to 9. And Judah said to Onan, go into your brother's wife and marry her and raise up an heir to your brother. But Onan knew that their heir would not be his. And it came to pass when he went into his brother's wife that he emitted on the ground, lest he should give an heir to his brother. And the things which he did displeased the Lord, therefore he killed him also. Apa yang terjadi, saudara? Ayat 8 dikatakan, lalu berkatalah Yehuda kepada Onan, hampirilah istri kakakmu itu, kawinlah dengan dia sebagai ganti kakakmu, dan bangkitkanlah keturunan bagi kakakmu. Tetapi Onan tahu bahwa bukan ia yang mempunyai keturunannya nanti. Sebab itu setiap kali ia menghampiri istri kakaknya, ia membiarkan maninya terbuang, supaya ia jangan memberi keturunan kepada kakaknya. Tetapi yang dilakukannya itu adalah jahat di mata Tuhan. Maka Tuhan membunuh dia juga. Tuhan gak suka. Makanya kata onani itu datangnya dari sini, saudara. You know, it's not in front the eyes of God. This is something, ya, yang Tuhan katakan apa namanya? Displease. God displease if you do this. Bukan rencana Tuhan untuk saudara dan saya. When you know that Jesus is living in you, you will not follow your flesh, but you follow your faith in Jesus Christ. Jadi bukan kedagingan saudara dan saya lagi lakukan yang apa yang saudara mau, tetapi apa yang Tuhan sedang kerjakan di dalam hidup saudara dan there are many things in our life that we have to remember that we already nailed on our flesh on that cross. You remember this. You already have a different last name, and that last name is what? Christ Jesus. Saudara dan saya sudah dibeli oleh kuasa darah Kristus Yesus. Nama saudara sekarang, last name-nya itu, ya,
Udah ada tambahannya. Sekarang ada Yesus Kristus di belakangnya. Now the other question. Banyak pertanyaan hari ini. More question. When is the Sabbath? Sabbath day. Hari Sabat itu kapan? Hari apa, saudara? Haleluya. Masih bingung-bingung kan? Haleluya. Ya, kita akan telusuri masing-masing, saudara. We will go and look. Ya, emang ini bakalan kontroversi ini. But this is what the Bible said, and I want to share the word of the Bible. Amen. Mark 2 verse 27 to 28. And he said to them, the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Lalu kata Yesus kepada mereka, hari Sabat diadakan untuk manusia dan bukan manusia untuk hari Sabat. 28. Jadi anak manusia adalah juga Tuhan atas hari Sabat. Therefore the Son of Man is also Lord of the Sabbath. Siapa yang ngomong ini, saudara? Rasul Paulus, Matius, Markus, Lukas. Langsung Tuhan sendiri yang ngomong. Tuhan Yesus sendiri yang katakan, the Sabbath is for man and not man for the Sabbath. Tuhan bilang Sabat itu untuk manusia, bukannya manusia untuk hari Sabat itu. Jadi mana yang lebih penting, saudara? Sabat itu diciptakan untuk manusia, bukan manusia diciptakan untuk Sabat. Mana yang lebih penting? Manusia lebih penting. Di mata Yesus, in the eyes of God, di mata Tuhan Yesus, saudara semua, kita ini lebih berharga di mata Tuhan daripada hari Sabat itu. Man is more important in the eyes of Jesus than the Sabbath. Jesus value man more than the Sabbath. And then after this sentence, after this statement, he followed this statement and said that I am the Lord of the Sabbath. What he was saying is what? Saya ini lebih besar daripada hari Sabat itu. I am the Lord of the Sabbath. He rules over the Sabbath. Do you come here today to church because it is Sunday? Saudara datang ke sini karena ini hari Minggu? Or you come here because of Jesus? Oh, udah hari Minggu, harus ibadah. Tapi kamu datang ke sini karena kamu rindu bertemu dengan Yesus. Kamu rindu untuk menyembah Yesus. Ngerti perbedaannya, saudara? It's not because we have the schedules. Now it's time to go to church. But in your heart, the fire is burning because you want to worship Jesus. When he died on Friday, ini semuanya tertulis, saudara. Bukan hanya di Alkitab, tetapi di dalam buku-buku sejarah. The historian write this, what happened on that day. When Jesus died on that Friday, the curtain inside the temple of Jerusalem that divide the holy place and the most holy place, where the high priest bring the sacrifice to the Lord, torn apart and destroyed.
Jadi ada di outer court, ada the holy, ini temple yang ada di Yerusalem. Jadi ada outer court, the holy place, imam-imam di situ, baru di holy place where only the high priest that can go inside the most holy place. Ada tabir yang menutup, saudara, between the holy place and the most holy place. That curtain was torn apart. Terbelah, saudara. Tidak ada lagi apa yang menghalangi. Tidak ada lagi yang membatasi. Suatu tanda di dalam kehidupan saudara dan saya. Jembatan yang kemarin itu terputus, hubungan yang terputus antara kita manusia dengan Tuhan sudah dibetulkan oleh Kristus Yesus. Amin. Saudara, kalau lagi sakit, suami saudara lagi sakit, nggak perlu tunggu saya. Datang kepada Tuhan, berdoa untuk dia. Istri saudara sakit, waduh, pastor belum datang lagi. Ini panasnya udah tambah. Langsung doakan, saudara. You have the power to pray over that sickness. Amin. Berdoa. Nggak ada lagi pembatas. Nggak perlu lagi sekarang datang harus tungguin lagi. Ya kan? Pastor, lama banget lagi. Kalau ditelepon nggak pernah diangkat. Pernah teleponin saya nggak diangkat. Oh iya, lagi kerja. Sacrifice. He destroyed the custom and the old law and perfected on that cross. Semuanya, saudara, dirangkum di dalam apa? Di dalam sacrifice that Jesus did on that cross. On the third day, he is risen from the dead. On the third day. Sekarang kita hitung ya, saudara ya. Kalau dia matinya Friday, hari kedua berarti Saturday. Berarti hari ketiganya kalau mati Friday, hari keduanya Saturday, hari ketiganya Sunday. On the third day, he is risen from the dead, which is Sunday, the Lord's day. The Lord's day is on Sunday. That is when we're celebrating the victory and the life that He has given for all of us. Now the question is, which is right, go to church on Saturday or go to church on Sunday? We comes to the church because of the law, or we can come because we want to celebrate the victory that Jesus has given us? Which one is bigger? Which one that have the power and the authority to save you? Hukum Taurat tidak akan bisa menyelamatkan saudara. The Sabbath day is not gonna save you. But Jesus, the only one that can save your life. Which one that have power and authority? The answer is in this message. Pray about it and meditate. Saya nggak mau bilang yang mana yang benar, mana yang salah, saudara. From all the things that you just heard, apa yang kita, saudara, dengarkan pada hari ini, you will know the answer. Don't let people say, jangan sampai saudara dengerin orang, kalau kamu nggak ke gereja hari Sabtu, kamu nggak bakal selamat. Ada nggak pernah dengar begitu?
Kalau saya pernah dengar, kalau kamu nggak gereja hari Sabat, kamu nggak bakalan selamat. Tapi tadi kita udah baca semuanya, saudara. Berdoa, saudara. Christ is living in you. Yesus living in you, you know the answer. Jesus said, I'm the Lord of the Sabbath. Saya yang dapat menyelamatkan saudara. Saya yang Yesus yang dapat menyelamatkan saudara dan saya. Dan renungkan akan hal itu. Dan kita bukan lagi berjalan di dalam hukum Taurat, tetapi kita sekarang berjalan di dalam kasih karunia. The grace of Jesus. Dan biarlah saudara, ini akan memberikan kekuatan dan juga peneguhan di dalam kehidupan saudara dan saya semua. Amin. Amin. Haleluya. Berikan dulu kemuliaan untuk Tuhan, saudara.